Horas madihita saluhutna. Nahina holongan ni nami di bagasan Yesus Kristus. Manang di dia pehita maringanan. Mandok moleate kita tu debata ala pasu-pasu naung dilehan tu ganup hita rodi sadarion. Nang songoni mandok moleate hita di akan apose di Tuhan naung paradehon tiki nalaho pasahaton parsiajaran di tikion. Horas tu amang pandita. Horas, Horas. Horas, Horas. Horas. Saya udah itu sudah kan amang pandita. Sehat. Puji Tuhan, puji Tuhan. Seanggia parsiajaran nalaho, parsiajaran tadi Advent Batak Ministrion, boy gabi sada bohal di partodiata, jala pagarahon haporsiata tu di bata. Tikion, marsiajar mahita, sian parsiajaran sekolah sahabat, papi Tuhon. Uluan parsiajarata di tikion, ima taringot hajahaton. Ayat siapilon dihita didok sangonon. Jadi hapusan ni debata manasa ilu-ilu nasida sian mata nasida. Dang adong be hamatian nang arsak di roa. Nang anggu-angguk nang nahasit dang disibe. Ay nunga salpu na parjoloi. Pangkotba 21 ayat 4. Martangiang mahita, tangiang pamuhay, tapangido ma haraden ni amang pandita purba, tangiang pamuhay. Napasada marohata, tapauduk marohata matanga kita. Ale Tuhan Jehovah de bata nami, madok moliate hami Tuhan. Diobason ala di asidot holong ni roham, nang di palomeho koto hami Tuhan. Rodi tikion, buhay hami Tuhan, nala patadehon pasiajarah sekolah sabat, marhata batak. Sayang dia ma Tuhan, pasiajarah sekolah sabaton nang si paradeon nami, boyot Tuhan, gabe bohal ni hak Kristeno nami, talumobi Tuhan, di na mga rangrang hami Tuhan, di luar ni pasiajarah taringot ni hajahaton. Sayang dia ma Tuhan hami, jolma na mangulu di tikiot Tuhan, boy mubah, maninggalhon hajahaton nami Tuhan. Sayang dia matong Tuhan, no bege parsijaranon, boy Tuhani gay manugunugu, jala pagaran haporsion nami mengarade, hami Tuhan di hararom na padua harian. Upasa tami tiki nami Tuhan, di bagasad guan ni anakmu nung mati humok kami. Amen. Moliate tu amang pandita purba, namambayan sada tangiang pamuhay di tikion. Di sabat botari, didok sangonon tuhita amang dainang, naumbalga siadopan ni hakristenon, ima parbue ni hajahaton. Songon dia do patudoshon dohot hati gorani, ia debata mardenggan basa, mamolin do, jalagop asini roha, di tonga-tonga ni hajahaton, namasa di tanon. Jepek na dohonon, molo mamolin do denggan basa ni Tuhan di bata. Wasa ma adong songoni gurang hajahaton. On dada holan si parsajaran alai sada nasai
manusahi torop halak jala parsidenggan godang jolma laho mananda jala makka holongi debata. Di tonga-tonga ni torop halak mula ni dosa dohot dalanna jongjong gabi sada hararon ni ho halongangan bolon di ida nasida uluan ni si parjahat dohot akka pangkorhonon bala dohot hamamago bolon jala suku-sukundo nasida songon dia do saluhutna itu tuh masa ditoru panggonggoman mion dohot hada lulatan ni iman ibana nasa terdodo di bagasan bisu wasa dohot di bagasan holong sada halongangan nasa jupang nasida halusna. Didok sotik nai amang dainang torop sian tonga-tonga ni ateis na mamilangi akka hajahaton igabe dalan dinasida si hiuton ateis ale songoni nalaho si idauta di bagasan persyajaran saminggon dohot tu minggu-minggu na naung rok debatana di bagasan buku nabadia sasitongna burju situtudo jala patut do hita persea di ibana molo tumpe hajahato ni manegai portibi naung mardosaon noai marsiajar mahita di bagasan saminggon na dipatorong akka naposon di Tuhan suku-suku matu amang pandita huta soit suku-suku na songono namang pandita songon dia do hita taruli pangaropan sian parniahapanna i uju hita dang margogo marnida ari marsogot di hita upasa matu amang pandita huta soit mardongan moleate. Oh, dia do pangaropan dari marsogut songo parniahapan ni Yesus. Mau lihat ya amang pandita Yesi Manukali nama bain sada suku-sukun nalehet apala di tikio. Molo di persejarata di hari Minggu on adorak sehualu si suku-suku mangi sadia lilingon nale Tuhan. Molo tajaha di Job 30 ayat 26 Jeremia 12 ayat sada songoninang di Maleakhi 2 ayat 10 dohot di Psalm 10 tung macai bahat hajahatun diula akkajol persona ni si Job di Job 30 ayat 26 makirimi bana di hati uron ale roha gula tabereng dia ka ngolutta si ganupari godang akkana marniula hajahaton alai molo tabereng herana macai mamora dona siula najat siula hahulumon taberek sabing songonna dumenggan perngulon sian hita akka mangsong itu si huttonima ima taringot tu ayat akka ayat na digijang ima nahu jahahon nakingan patubuhon gurang suku-sukun nato tong adong sahat tu partikyata saunarion buasa tung mardohar dalannya kapar jahat jala buasa tung marsonak-sonang saluhupna akka pangose-ose. Apa tu si pangula hagidu hon? Kebe
Tapi kiri mah naja do juga ale masa mamora igana gabina niulana asia geleng na olo do gabe songon na lipe-lipe pikiran taringok tu persejaratan naking buah sama tung harapaon partigori di dia do debata uju masa hajahaton buah sama tung macai daudau jahuba sai martabu ni sian hita omma suku-suku di persejaratan. Jadi nangpe songoni halus ta dopa akka suku-suku ni yang gabe seherana dumenggan parungulun ni akka parjahat sianaka siula hadingganon dang pola mangiburu ita adong do pangaropan songo suku-suku amang si manuk kalit aja hama na tersurat di Poda 24 Poda 24 ayat 10 sia 20 unak pola mohop ate-atem mida halak paruhur unak pola mangiburu ho mida halak parjahat gimana tapi kita unak pola moho pinna ate-atem jala unang mangiburu hita tuakka siula hagiduhon siula akan jahat nak pola perlu kita mangiburu tu si bah mamura no puangan holan namar togil do karejuna mamura no puangan holan namar jahat do karejuna mamura do puangan holan namar ngalak do karejuna sonak-sonang do nguluna dak so kita marsikor nak pola mangiburu ini sih ina de patajahu aja hadiah 20 aida ngadok sihirimod dihalak parjahati sogot tumitop do balito ni halak parjahat. Jadi omma pangaropan yang pandita nami manuk kalit dang adonga sihiri pod dak parjahati siula hati gorat do nagabe rapotan hanguluan ngulu sisa lele. Jadi unang mangiburu tadi si taberek pelima karetana gok artana jabuna gok kalapasawitna gok dia segala macam unak kita mohok ate-ate tamar nidai unang gabe mangiburu hita marnidai ai mitok doi sogot di baen debatado paruhumat kaparja. Jadi tung macai lehet ima ayat siapilot tai naung dijaha amang pandita manukalik nak kaningan natar surat di pangukapod 20 sada ayat 4 on pangaropan natumi bodon dihita natung sudenggan jadi apusan ni debatama nasa ilu-ilu nasida siam mata nasida diapusi dang adong behamatian nang arsak niroha nang anggu-hangguk nang nahacit nang disibe ainu ngasalku na parjului salku masuk. Jadi malah tema amang pandita Yesus manuk kali di suku-suku munai tung macai tabo jala ima naboi huwain atorangan nagabe sada alus di suku-suku munai amang alai unak kola naon yan disukun manukum majuau tu amang pandita purba ida ma galeni parbinotuatta taringo ni saluhukna molo songoni buasa mahita ikom marsiajar tung peadong akka suku-sukun nasodung dia lusi ima taringo niaka naborak situtu hajahaton dohot paruk kilo ima amang bayan amang pandita purba majo sautik halusna
Asatung sikop jala lehet aka parbinoto atak taringok tu pasajaran sinuengot. Mau lihat ya mag mardongan lasnero. Mau lihat dia mang pandita kutasoy di suku-suku. Ada orang sohu patorang, manang sohu lusi suku-suku na pinasanya mang pandita kutasoy. Natong doon yan sarupon, pasajaranon, jalan nama mangihutton na pinatorang niya mang pandita kutasoy. Doon na sinakingan, di pasajaran na riminggo. Sa di alilingon, alay Tuhan. Ali, gabi, terbuka ro pikir aku, nang pehulala na ubigi hatani de bataon, pasajaranon, unang mamangiburu hitay na mangida jolman na mangulahon na jat. Memang malutayda pangisini portibyon, so na hamar de bata, so hamar gereja, aliboy mamora. Ali idokon ay siya pilotero nakingan. Maluhita na ibagasan hasitongan, ahapusan ni debatama nasa ilunasida, siyan mata nasida ini. Om masada nagabe patujulo ni pasajaran ng patorang di baga sa tikyon. Ulon ni pasajaran tadi arsinen ima godang do diyan naso taboto. Kita jol masonari jol mana mangulu ngatung masabahati tau sonari na mangadung alani mangida hajahaton ni jol masonarion. Mangadung marnida manete ilu marnida aka jolma parang hindi jolma na solo muba. Ale di sopa sejaranon gudang do niyan naso taboto. Di dia may di sonok ke pasejaranon naro na maujung ni portibyon jala holong monang manaluhon hajahaton. Molo tahali-haliot tu sonari taida matutiki sonarion bahado dalan na holong boy manaluhon hajahaton. Taida sonari hajahatoni boy marajalela lomo-lomona. Bahkan holongidang talida sonari ala ni hajahaton. Alay do ko dinata surato di pasejaraton narona mujung ni portibyon enamonang do holong manaluhon hajahaton. Alay do orang soy gudang do niya nakasukun-sukun na mga rasahi. So dia do ita margogo lau mamikirhon jala manaringoti gudang ni hajahaton nagabe mangurupi hita mangulahok kolongi. Ya. Tabereng go ni hajahato sunari. Gudang ragam-ragam ni hajahato. Di baga sa barita mau tabuka di Job 20 ayat 1 sampai 12. Balga si tutudo panyahapan ni si Job. Jala ibana sa diri sukusukun ima buasa songoni godang ni hajahaton do parukilon na mani pa ibana. Naroto si Job. Balungu ni mana lapajupang bohi do debata lamang lului alus ni. Wah sa tutu tung patinaonan ni si Job. Molto buka buku ni si Job ate. Tajahay. So dia patinaon ni mana. Arta na mago, duka na mago, geleng na mago, arta na sude mago, istri na pe, inata na pe dohot tong mga luja iman. Idi ya tutu. Dungi si musa ibaring mana hajaton ni portibyon. Nang hasuhatan. Baso nang songoni naman. Alo nga si tutudo alus ni Jehovah marado po si Job. Alus ni, molo di ayat 1 2. Dungi Roma alus ni Jehovah tu si Job marhite siyan haba-haba. Ninnama. Isedo ibana neng paholom tuptupan marhite siyan pakateon na somarpani bangion. Memang gudang ronos taboto. Nataida sonaron hajahaton do. Natakas di jolo ni si malolong ta hajahaton. Aledang adong panibangio di hita. Dipudi ni hajahaton ni gudang do pehol. Nahita memang saruba do sondiro ko ni jolma tung 1000 penadenggan na binan ni jolma ulan ala ni sada hajahaton tertutupi sude di 1000 akaholongon. Natung gudang do hita ito sonari dang boy tari mangremangi dang taboy tadibangi kolong ni debata pajagaw ni debata basa-basa ni debata natu portibyon na memang panidata
jala hajol motta no tinggil do malolong ta marnida no tio do malolong ta marnida hajahaton. Unggo balgani holong ni bata tabeleng deportivan dang patu te madok kosong pasejaran sini. Sedia lelengot Tuhan. Bahkan mulai suku debata Waharo nang tutuho purba Erwin purba dia do diuloko neng najaha do manang naringgan olong do manang hajahat marhite alus nado pasi Job Jehovah patorakko tu si Job ai godang do dian naso diboto jala dang dilanapi si Job songoni si Job nang nang hita pe ikon matoluk niroha manatap nagodang do naso taboto dope akan namasa di tanon jala daosia ni naso taboto si tutu hati goranna ima molo do dang taruli hita di suku tai alai dada lapatan na dang adong alus naringgan manang sada tiki haduan adong do alus ni saluhutna tung tabereng pe tai de personali taulahon holong dibalos do hajahaton idama dinakingan di kalimat penjolo na hujahan nakingan ay naro na maujuni portibion jalamo nang doholong maralohon ajahat na hurang godang do natabo to sa tikyon maltoro ni roha mehita tapasaha madilita sada tuhita damang dainang damang yuton apen bata ministryon pasa tuhita ita maamanginang na mangulaw na holongi tatinggal mahajahaton ala gudang don staboto taulaho penajat najahat rodi tikyon dang marlapatani etong do ikon namonang naringgani nyatong do ikon namonang do holongi jadi yung gotong do namonang holongi taulahom manaringgan taulah maholong damang dayna omma taringon di pasajaraton ida magalini parminotata daw hiad do parminotata taringotom memang Alesong alus ni Jehovah naking tu si Job. Iko boy mehita niyan. Boy hita pasere roha. Boy menekita martoro ni roha. Jala godang meta majaha bibeli. Majaha tadi bata. Asatong taboto. Didiye do tututik kini i. Nekon apusan ni debata do ilusian matata. Malohita mengulu di bagasan holong. Oma persejarah na boy patorang mardongan mau diate. Mauliate godang tu amang pandita purba na patorakom sada persejarah di hita di hari Selasa. Noaing suku kami ma tu amang pandita Sianipar Nauli amang nauli. suku-suku na amang songonon amang pandita. Songon dia do pangatusion ni halak Advent di persejarah paruhuman dohot bagas joro dengan patorakon taringot hajahaton namarlapatan doi dia umbotosa iya molo tumpe sonari on godang dihita suku-suku hina jojor ni akka bangsa dohot paruhuman ni debata na tigor na patupa di ujungna. Upasa amatu amang pandita Sianipar mardongan mauliate. Mauliate malabok pusi-pusi mau pasahat tu amang padita yes manukalit. Na pasahaton buah-buah suku-suku muna. Taringot ni persiajarata manatur persiajarata ibaga saminggo ni ma taringot ni hajahaton. Na balga siadopan ni halak Kristen ima parbue ni hajahaton. Odo na balga siadopan ni halak Kristen ima parbue ni hajahaton. Alai ia debata mardiga basa na polito. Molo mamolido dengan di basa ni debata. Buah sama adok songoni godang ni hajahato di portibio. Odo ga bisa resukun. Nah saya mengarimangi pikiran ni ganuk marsada-sada jolma. Dumubi alat Kristen. Persejarah tadi bagasan hari Selasa idok kemasongonon. Ha porsiaon teisme na skeptis. Songon nati bodo bahasa ni turput ni persejarah tadi hari Selasaon.
Hatan di bata di bagasan Yesaya 55 ayat 8 dohot ayat sia. Aindada pikiraku pikiran muna. Jalan dada dalam muna akadalakku ninna Jehovah. Alai songo tibo ni akalangit sia tanoon. Songo nido tumibo akadalakku sia dalam muna. Jala akka pikiraku sia nakka pikiramuna. Sadadalan laho manada ulon hajahaton di guari may teisme skeptis. Parhaporsiaon teisme na skeptis imahalak na porsea. Ay na adong do alana na denggan di Jehovah di akka na pinatupanay. Ala hinorhon di jepet ni parbinoto atta dang rikot di hita laho mangalui di dia do alani. Parhaporsiaon teis na skeptis imadokpak hagugon ni jorma manusia laho mangatusi ahado alana di bata mangalowas masa hajahaton di tanoon. Molo tajahado Psalmen 73 nasay suku-sukur rohani si Raja David naman ratu Psalmenon. Tikiraw tu bagas joro di bata. Hirna ganggu do rohana. So na pinatorang ni amang padita purba nakingan. So naganggu do rohana. Ispata tata rohana mernida na masa di pertibion. Wasa ganggu sto rohani si Raja David nanang manurato buku Psalmenon binanya jahaton na masa tanoon. Di ida imana mahumaliang jala di ida maperjahati marsonang sonang jala marhasonangan. Di bereng do kaperjahati marsonak sonang jala marhasonangan. HP di bagas joro mana tapi mana tu gijang. Dinalaho majalo hati goran ni bata. Di bereng ma aka pengeluan ni aka jolmai si pata sayujulu do madapot hasonangan jalan marsonang aka parjahati. Sahira hati gora terjepul situ. Dangadong alus di suku-sukun nai. Suku-sukun ni ibana na patut do porsea jala marhalado di bata. Sa rodi ditatap ibana inganan na badiai. Mono tajahado di buku pesan pitulu ay 27 komasongon. Dundi rajumi imana situtu. Diaka parnguluan di pertibion, parnguluan di hari siang anon. Marsonak-sonang jala marasonangat doa kaparjahati. Alai sa marsioho doa hutuho. Di tiup hodo tanga siamuko. Man surat tanimana. Nape huberek songoniak kana masai. Marsonak-sonang jala marasonangat do diaka parjahati. Alai masih doa tuho di tiopodo tanga siamu. Kala batana tanga siamu nonete. Molo hita dua tangata. Alai dak sarupa ang gugugol tanganon. Seung gugol tanga siamun. Molo di sistem ortodoks. Alai ang di jabunami dua na gugol tanga siamu sabirang na diguari mon tangan kida. Alai ang secara umum jolma unggugol tanga siamun na. Molo tangan na unggogo di tats yang didiok de bata. Lau margogo mahita, lau mangula siulota, lau margogo mahita, lau manistipota. Ala tanga siamutta, nunga ditiok na unggogo siya tanga kabirang, nunga ditiok mual ni hagugoni na laho manatap dari sogot ima kwaso ni bata. Jadi kisukuruhana omma na ro di bagas rohana. Bagas tikki na lain atau bagas joro. Sa kisukuruhana say hira bagas joroy manabunion otik alus mardokpon hajahaton. Ima na pabuhon na domdo panguhuman na tigor na laho pajongjokon hatigoran do parhuman ditikki binuhulna sendiri. Artinya penghukuman di masa jika tiba waktunya. Jadi bagaimana arong do diaka parhuman ditikki na binuhulna tuaka parjahati. Jadi pos marohana manatap di akar sugut. Suku-suku ni amang padita Yesus manukal nakingan. Songo dia do hita mengatusi sebagai halak Kristen.
Taringon di paruhumon do bagas joro denggat patorakon taringot hajahaton. Namar lapata do dihita boto asa tuppe saunari godang dihita suku-sukun. Hina jojor ni akka bangso do paruhuman ni debata diaka perjahat ni mana di patupana di ujungna bu harus sebetulnya. Jadi una pola ganggu hita. Alana si bolisi mangalean na manisdo na tonggido di mulana alai paet di ujungna. Saya kira marsonak-sonang jala marhasonangat do akka perjahati. Alai na dibuat di nasida tu paruhuman na dibenuhul ni debata di nasida. Alai yang go debata manisdo tonggido di mulana di tonga-tonga lamu tonggi nang di ujungna tung masai tonggis tu par nguluanon ima lumobi dihita hanguluna sudah. Jenak pola tatar watta marnida namasa tabere kalakan taktikos parugamonna tabere kalaka di suara hotu debata di paga seperngulunna alai sinadabo da sila na jinahanna jupang na niluanna saya hita songon na bakol do hita nalau madapok na luatta jalan nalau majupang akan tajalahi saya hira nalau halat perjahati itu japalan naloma alai do ko debata molom masih hot do manio pau songon rekonisi raja Daud nakingan tiopok kuma tanga siamumu murung etiop debata tanga siamuta taruli mahita dia kapasu-pasu jada akka parngoluota si pata jepet do pikirata mamikiri alasado ta pikiri de taringot di hakka perluata ala yang gode bata di boto do lubi siasada dia kanata perluhon ta pangido do sada tu debata di hanga perluata ada ko debata do audu boto saha perluamu wi pangido sada nokku dua manang lubi siani omman ko debata daktar dunduk kita daktar hita sakak mi debata tuaka hita Oma amang padita si manukali na boy hupasahat mangalusi buah bersuku-suku muna sido bodi mau mardongan mau liate. Mau lihat ma amang pandita el sianipan tung macai lehet akka alus muna yamang. Au saulak ngai majo manuk jo tu amang pandita e purba songon na sikok donak kening alus niamangi. Jadi ubah jo saulak nai jo pertanyaan mana suku-sukun. Taringot tu persejarat tadi hari rebo, songo dia do dalan na pinilitmu, mangurupi ho, gumudang mengatusi, buasa madebata manok pahita, mardongan buaso, lomoniro hama milit, tung piadong pakur honna, namang majotik, alusna, jala sikop, asa sude hami mengatusi amang, mau lihat mardongan holong. Mau lihat di suku-suku ini. Anggo sebetulnya tong padita tosoido tong padita siani par suku-suku non alanga molo di umur jara di akka nang dialami ngojago padita siani par dok padita toso ini mangobusion ada suku tuau ba bopat orang motak nina nahu alami ate edo dah anggo songonau sawati do pinahuboto kan sapadok ni bahasa Indonesia sedikit masih sedikit makan garam ali sopa sejarah non uluan na mga pini lomo ni rohana. Jadi hitala Kristen terlumubi ruas ni debata hitaon ilean waso lama milit lomo ni roha. Tumpe tertuduh hita dalam dohot pikiran ni debata. Tumpe dang tertuduh hita dalam dohot pikiran ni debata. Bibel patorakon piga-piga na margogo mangurupi manaluhon hajahaton. Sada siyan akka na pinabuwa di si lao mangarupi hajahaton na dapat niroha ni Jolma di guari me huwaso lomo niroha mamili. Mga pini lomo niroha ima padapot na madok iya hajahaton tubu siyan marhite mangalipehon huwaso lomo niroha mamilit di tonga-tonga ni akka na tinoppa. Dison, nakingan,
taringo ni hajahaton. Mungkira moloy begejol mon bahasa taon. Hajahaton damasa ditiki sonarion natung masay gudang manang di dia pejupa. Moltado kora alana hita daman biliton. Alana memang hita mo benon. Mungkin agak songon na jukati tamadokoni. Ala natabad do hita song sonari jukati ta. Ala di so memang molo taingot tarimang-rimangi ta pasejari noon. Gurang do na masa sonari kajahaton na pinili do. Senokon di bahini dang jadi Jehovah sitoruan di akka hajahaton. Ala hajahaton itu busian akan na mangalipeon huasa lo maniroha mamilit. Dalan nang nilehon ni debatu tuhita bahet tunadenggan alay di sonado kona alay na buasa dilehon debata huasa lo maniroha mamilit. Di soni dokon adong C.S. Lewis menulis di bukuna menurato songonon. Huasa lo maniroha mamilit molotung pe patubon hajahatonon olo do gabe boydo o gabe huaso mamillit hajahaton jala boydo on dalan nalaw patubuhon holong patubuhon hadingganon nang songoni boydo ottong patubuhon hasonangan damang dainang dihita jolma na ubegesa namang hutop pa sejaranon hita adong do huaso lomo ni roha mamillit. Lomo-lomotta. Mamillit na ringgaddo. Mamillit na naso ringgaddo. Mangulahon holong do. Mangulahon na jahat. Puaso mamillit. Lomo ni roha mamillit adong. Pilit ma idia do dalan. Alay iro. Buasa ma mamuday na sida. Buasa ma mamuday na sida mo molo siya mulana dinasida dileon puaso lomo ni roha mamillit. Molo taingo si Adam do si Hawa. O puta na si jolo-jolo ni Potibyon. Di pangas siya parbuwe ni Haw na pinuti nay. Na pinatikon nay. Jala siya ni gokdosa di Potibyon. Didokon sude na dibagasan ni porlakon boy alongamu. Alay na ditong otongan itong sujadi along mo manang na jamam. Iputik dialla. Basa molubudo so ni basa pala lenon ni debata dihita huwaso lo maniro hamamillit. Basa polikul lenon ni debata. Isolokon barita hadadabu patuduo song dia do pakorhon ni na mga lipeon huwaso lo maniro hamamillit. Na binayin ni si Adam do si Hawa. Mabuat dosa do hajahaton tubaga sa pangulon rodi sa dalion. Di soni dokon wala suku-suku ng pandita ho tasoy nakingan. Taringon so dia do dala pinili mo mangurupi gumuda mga tusiba buasa madebata. Mano pahita mardongan huwaso lo maniro hamamilit. Tungpe adong pakorhon. Inorhon ni adong huwasa lo moroh na mamilit hasta moto. Molo tapilit na ringgan, dapo tado na ringgan. Molo tapilit na jahat, dapo tado na jahat. So si Adam do si Hawa, dilipe ho pati ni debata. Dang dipaduli ho, dang diula ho pati ni debata. Sure na dibaga sa porlakon, ugodang do na buwel lang, tung na subuel lang. Ali dipili na subuel lang. Dihita pe gudang do akka pati ni debata. Nabodo sebenarnya ulah honot. Ali mahajal masonari. Bahasa bahado dalanin na. Semenantang da song na serana tabu hiya do bereng na mangulah do son. Molo tapil na dengan yakin mahamoda mang dainan. So na isya pilot tenakingan. Molo seta ulah honda dengan. Apusan ni debata na do. Pesan debata dong ani. Aduh masonang-sonang metan dongan. Tatabu mandongan akan atau ulah honi. Gano pari di bagasan ngulut ta, igano pa jongjong ta, gano pita mangulahon la manutum mamilit dalan na dilehon, na dileto ita siya panopat ta,
Iya soalani huaso lo menurut milit dang diguar hita jolma manusia. Tudos sita songon masin manang na robot manang songon dia pe si pumpe. Mole si pumpe boneka te. Mole boneka igerak ke pesono ni gerak ke bui. Manang ni putar dulu nih putar bui. Iremo ti mana tu kiri tu kanan tu kiri tu kanan. Dang jolma gor ni. Masin doi robot doi si pumpe doi. Ale iguare pe hita jolma ala dong do di ita huaso lo moniroha ma milli. Udut ni tapili ma. Adong do pakor honna molo taulahon na dinggan dapat na dinggan taruli mehita din na dinggan. Molo taulahon na jahat para taman na jahat. Unan nongan gabi ta salahon debat. Oh Tuhan, basa masonong ngulukin. Molo ngamalas sita karejo dapat mehita ng mangan. Molo malas sita mangula, malas sita marsiajar. Iko boy mehita gabi si oto molo malas sita marsiajar. Alemolo nengolo dita jol mana malo, nengolo dita jol mana buy mangan, neng budi jol mana mora, berjumi ta karejo. Sarabota taduli taka. Unang tasalaho debata di sude kajahaton, unang tasalaho debata di sude akan natatao sa sadalion, tapi kiri mah ngotan ni dia tutuhita mangulahon holong madadopon debata. Om mataling one pa sejarah ni suku-suku namang pandeta kota so ni maldongan moliate. Mau lihat godang tu amang pandita purba na mambayan alus na dinggan na mga tusi hami asa boy lam tambah proses kami tu debata. Suku-suku tu amang pandita sianipar i hari Kamis didok songono namang pandita. Dina say totong marningot ia Jehovah dilean tuhita kuasa lomoni roha mamilit. Songon dia do igabe mangurupi manundungi hita sian pikiran na mandok saluhut na masa i ala ni sakap ni debata. Mau lihat malabus-bus mau pasahat tu amang paditais manukalit na pasahaton buah bol suku-suku muna uli jara lehet. Alea dorak sohu alusi suku-suku muna magpadita. Huduti majo muse songon na pinatorang ni amang padita purba nakingan parsia jarata di hari Kamis songonoma anggo trupukna holong dohot hajahaton. Holong ni rohani debata tu salut na tinopana. Nunga di basa-basa o debata huaso nalang mamilit tuhakan na tinopana ala di halunguton holongi. Mangalipian huaso lo maniroha mamilit ido na patubon hajahaton. Jadi na mangalipehon huaso mamilit ido na patubon hajahaton. Na nipili jolma ido marjahat. Nape say di apa posibolis sa mangulang hajatan anggo sirbuka do rohana mangalipehon was mamiliti dan ulahon na nalaw patubuhan hajatan. Odo holong ni rohani debata huaso lomo ni roha mamilit. Alana molo di suada do laho mangulahon hajatan lapatan na maswadan holong. Jala manalun hajahaton dinasodapo tikina gabi manigaya porsyaon na dihalunguton olongi. Makulum do tanoon ala so manat dadi bata. Asa disodangi hahulumuni. Asa mulak tuapuan ni debata tanoon. Ikod do ditaluhon hagugun pangarupaon ni Sibolis. Molo tajahado di buku Alpha Omega. Jilid palimahon halamas 10 songonom mapakulinna. Dan jadi mardongan hagugon idi patupa. Hagugon maralo doi dopak panggonggomio ni debata. Hola pangalaho ni holongido nahinalomona. Jala holongi dan jadi digogohon. Dan taruli holong hita marhite hagugon mana pangarupaon. Holong ido na margogo patubuhon holong.
Jadi ang gohubo do tapatupan na lao manalusipur taon. Holong to de batado na patubu na margogo patubuhon holong na lao manaluhon pangarupan ni sibulis. Manadda de bata lapatan na makaholongi bana. Parangena di patuduhon alisian ulangi parangena di patuduhon sian parange ni sibulis menalau manaluhon parange sibulis. Jadi parangena batu nalau menalu parange ni sibulis. Jadi na sumargogo do kita mangaranapi hahulumun. Nang margogo kita. Holok to de bataro na manaluhon. Adong dosa ada suku-sukun na pinasa ni si Apostol Paulus tu hita di bagian seperti kion na tersurat di Robi 2 ayat 10. Ai hurajumi akka si taonon di hasianganon. Kirana swadong do na bertibakon hasangapon si papataron tu hita sugut. Adong do di hita haporsiaon lah maka porsai baga bulun. Adong do di hita. Adong di hita sada baga na bulun. Ima da kataon bapa taruna titar sugut diakka nama saon. Diakka na porsea tarudi diakka pasugabe nang pasukoras. Ditikki uji di pertiba mangulu asa marlapata di hita ipolan partuhanon. Jala ipolani na makalumohon makasiolhon. Hadirio ni debata di parngulutta. Boha adong do di hita haporsiaon na lah maka porsia baga bulunut. Arga situ nagabi ujani holong. Ditatat jisdui dalam mabuan ibana Tuhan na persilang. Disima ibana manean hamatean. Umabaga-baga di hita baga bulun. Alai tukpe bin diboto ibana balga ni pakorhona di ibana. Totong do dileho di ibana tu hita. Lomo ni rohama milit. Pangatusion odo naikon masarikot di hita. Jadi nakpe songoni dile baga-baga tu hita. Alai dileho do tu hita lomo ni rohama milit. Odo pangatusion narikot di hita di bagasa partikiano. Suku-suku ni amang paditas manukalik nakinga. Dinasay toktong marningot iya Jehovah dileo tu hita waso ni rohan na lau mamilit. Songo dia dunagabi mangurupi manurungi hita siap pikiran na madok saluhut na masay as ala ni sakka midebata. Jadi wado waso mamilito na lau patubuhon sakka midebata di hita. Sakka midebata dileo tu hita waso na lau mamilit. Asa hita mamilit romo rohan midebata. Asa hita manada holong ni rohan debata. Jala miya kita holong debata. Jala roha lomo roha mamiliton. Mamilit lomo rohan debata di bagas mangluta. Baru hita. Odo singototta. Dinadeleho di hita. Lomo roha mamilit. Di pargugoy do hita. Asa sanggup kita. Jala margugoy kita mamilit roha debata. Dinaleo di hita lomo roha mamilit. Diurupi do hita. Marhite husik mitodi. Padonganan ni suruan na marhite hatana. Sipata husik mitodi takas dolia tu hita. Marhusip takas tu hita. Asa malobok tartokta. Jala tarsunggul hita. Jala mubah hita. Tuhan mubaon. Na lao mamilit. Lomon rohani debata. Didongani do hita. Jala leo do hita dalan. Na lao mamiliti. Molo pehita mangalausi di nama milik morohatta ima mangulahud dosa. Diurupi do hita asa tersunggul hita marhite musti itu dii. Boha terjalo hita rumis itu dii. Mulai bahasa Indonesia pesunon. Apa kita menangkap sitnya Roh Kudus itu? Boha tusik mito dii tersunggul do hita. Dipargugoi do hita samula. Didongani do hita mamili orang debata. Dileo do dalat tu hita. Asa dapot ngulu na baru hita marhite. Hasasan ni dosa di bagas Kristus. Di hita dong asa porsiaon. Bagas matarajumi. Beha di hita. Akka dong asa porsiaon. Argado di hita. Odo suku-suku.
argai do kita, tabay may arga jalan marga di kita. Molo do arga di kita. Molo arga kita terminas roha. Hinor ni dosa. Dia ka ilu-ilu do na mangihu di pangulo ni Solma. Alay dia sa plot tadi bagas non. Molo tabay do hagugun holong ni rohatta. Mia holong di batar hita. Marang roha mita. Ima huas mamilit na lau makkaholongi di bata. Ya sa pilot tedok ke di pangukapu do sa opat. Jadi apusan di batama nasa ilu na sida siya mata na sida. Dan dong behamatean nang arsa ni roha nang akaangguk na hasit dang disibay ay nung salpu akan na perjului. Om masara baga-baga na bulo tu kita, molo do kita, mangkunahon, waso ni rumamiliti, mamilit Roma ni bata. Omma na buhay mangalusikus kumuna amang padidas manukalit, mardonga maulate sidoboti mahani. Mau lihat godang tu amang pandita sianipar napotorakon persejarah tadi hari Kamis. Lain tabegema rimpunan di bagasan Saminggon na dibayan Pandita M. Hutasoy. Mau lihat tema dihita saluhutna dinaubigi hatani Tuhan na maruluan taringot hajahaton. Nunga taingot be marhite persejarah tahun ima songod dia hajahaton namasa siap pada narobi nang apala ditikyon di hasiangan manang deportivion. Marhite holong ni Tuhan dohok bisukna tungpe didabu sibulis parjahati dang mangari pasos sibolisi. Ay surama diri passon sibolisi tikki mardosa olo dorada ngadong be hajahaton di Portigio. Alai mangulama akka parhalado makobasi ulaun ni Tuhan mardongan biar. Dan be mardongan holong. Alai mabiar anod di pamati au di uhumau. Molo di pamate sibolis isi mardosa mabiar hita kajol. Apalagi hita molo mardosa hita itor diri passon totu akan asik pe mabiar ma mida Jehovah alai mabiar alana naing diri passon. Alai di luas Tuhan do ganup akan makaholongi ibana mamilit dia ma nadumenggan mangaladeni Tuhan mar halado tiadopan. Ajuk katon ni sibolisi gabis ada persejarah di hasiangan. Mulai sian narobi sahat tu salelengna on gabi persejarah. Sada panidangion na manottong dopak dosa dohot akka pakkorhonna najuka parbue sian gonggoman ni sibolisi pakkorhonna di jolma dohot suru-suruan patuduhon dia parbue molo manadikkon waso ni dibata. Jalai dohot patuduhon di bagasan gonggoman ni debata jupang hasunangan ni sadok bangso naung tinokpan. Di ini marhite parita hajuk katon boloni gabesa da pangodion na manottong tu saluhut toppaan na nabadi. Lau manudati nasida asaw nang di jehehom musik tu bagasan roha pangalausi. Jala padauhon nasida mangulahon jala dohot manean paruhumanna. Jadi di bait Tuhan do paruhuman to akka siula hajahaton. Jadi daksa luhutna dosai manottong di Portibio. Adong do tikkina sada uhum
dibain masudahon mangaripason sibolis doho saluhut na dosa nasotu pabe adongan non ido ubain nataja anak kaningan dah di ayat siapilot tai dang adong be hamatean dang adong be akka tumatangis ilu-ilu dang adong be hajahatun sal kumasude di pai baru di kata. Jadi imaripuna dihita amang pandita nami saya di pasu-pasu Tuhan mahita sude maparnguluhon ima hatani debata mauliate mardongan polo. Amin. Mauliate amang pandita tosoit na mambayan sadarimpunan persejarat papituhon di bagasan sa minggion. Noaim tapangiloma haraden ni amang pandita sianipar mambayan tangiang panipuli. Martangiang mahita. Sanga madiho ale Jehovah na diginjang. Upasatami mauleate di saluhut gogo na habisuhon. Nalihom muhamid todi na lapapatarhon hatam na badia di bagas seperti gianon. Sanggia malopokon di bagasan parngulun nami. Bagas marurati. Asa Tuhan bau kami. Molo dole ko Tuhan mamilit mahami. Niloma ni roham. Asa unang mangulahod do sa hami. Molo do hinorendo saya kailu do nakstaono na kaanggu do. Alay na po samo maakailu siya kami na kaanggu. Molo do hami miya diho. Jalaho miya di hami. Tugu-tugu mahami ali Tuhan. Asa tok hami na suot ya maraposa tuho. Asa partoha pami di harajao na surasuda ne pradim hami. Marhite Jesus Kristo nami. Amin. Mauliate ma hupasat hami tu amang pandita sianipar naung paradehon tangiang panipuli. Suang songoni tu amang pandita sianipar, amang pandita purba, amang pandita tosoit naung paradehon parsiajaran sikola sabat. Debatama nama masu-masu hita saluhutna. Tarlumobi di tuhita damang dainang. Nasetotong mangihutton jala membagihon parsiajaran sekolah sabaton. Manang dia pehita maringanan. Seanggiat ma totong diramoti debata jala boy marhite parsiajaran panggarahon haporsetta laho mangaradeho manomu-nomu hararoni Tuhan napadua halihon. Kami sian Advent Batak Ministry mandok tuhita saluhutna. Horas majala gabi satu hatta na pasauton pasu horas ng pasugabit salut na hita. El Tunai matutu. tutu.